Lu yang dari Cina, dia dari Cina. Dia nyium. Baru balik kemarin. Mana ada dia nyium tadi sembarangan dekat-dekat. Ciuman gitu. Kagak gendus kayak. Iya kita ciuman tadi. Enggak, kita ciuman tadi kenapa? Kalau kagak batuk-batuk tapi dari tadi gua aman aja. Masa saya dikit tadi. Oh jangan enggak usah. Sumpah Bot. Enggak. Sumpah lu jorok banget, Bot. Sumpah. Lu jangan seakan-akan gue beneran jorok nanti loh. Enggak, gue begini juga percuma, ini kan kelihatan. Itu bolongnya bener-bener dari atas sampai bawah buset. Celana lu juga bolong semua anjir loh. Semuanya sepatu juga tuh. Hidung. Iya lagi anjir.